Kakak nangis? Kakak makan apa? Makan ice cream? Es. Es. Ya.